tjáni. Svo allt verið rámt. En við náðum þessum. Hvað er eiginlega málið? Með sáttmálann? Okkar eina vopnið Ísalind. Hver er hún? Hún ríkir yfir kulda og klaka. Hvað vill hún? Meiri völd. Yfir ykkur? Hvað með okkur? Sem sagt mannfólkið. Gotti, komum okkur burt. Fljótur. Ætlar að skoða tréð? Já. Það er mjög hátt, ef við getum samt sett stjörn á það. Já. Það er við skúri? Ok. Frelsum við þau. Jóla sem gerðist. Jæja, er það flott? Hva? Tré? Já. Og með stjörnum á toppnum verður það gullfallegt. Ég fór að kíkta á runnan. Hann er visnaður. Það er eitthvað að. Hvað?